Nilai ni, February ni 4. Tuni a ding Timote khatna a lian 6, a neu 6 pan 12, a neu 17 pan 19. A hang pen leitungah i tunpih bangmah om lo a, leitung panin zong i paikhiatpih theih bangmah om lo ding hi. Timote khatna a lian 6, a neu 7. Vantunga kikhol van manpha. Gamdang a paicilte in van tampi puahamtang uh hi. Inn tawh kigamlatna hangin kisapna khatpeuh om kha leh cihna hi. Himah leh nunga lai kihawm khatah van tampi puakna i a buaihuaina kigelh hi. Laigelhpa in hotel a tamzaw a om, lusawpna, sammutna set cihte nusiat ding, a sa a gik khedap le laibute kenthuah loh ding ngaihsut piakna nei hi. Europe gamah tungkha-in suang kiphah lampite tungah a gik mahmah na van ippi na kaih tak ciangin tampi na puakkhak kisik ding ci-in laigelhpa in gen hi. Nam khatin ci leng hih pen khualzin zia tawh kisai Paul i thugen etsakna lim khat hi. Leitungah i tunpih bangmah om lo a, leitung panin zong i paikhiatpih theih bangmah om lo ding hi. Paul in na tampi neihna a buaihuai zia tawh kimematsak hi. A hau nuam mite ahih leh siatzolna sungah a puk uh hi ci a, van a valte in siatcipna le supmangna manawhsakin thangzak nam khatin gen hi. Thu umte in tupna lamtawp a dang khat i nei a, tua pen Pasian in eite nopsak nadinga na khempeuh hong sikna mun ahi hi. I nuntak sunga i kholvante pen khiatna nei lo ahih lam i phawk theih leh ei a ding a hoih hi pah hi. Tuate kikeng thei lo ding hi. Paul in mite tungah a cing hopnopna lungsim tawh mailam hun a ding van manpha a khol hi ding ci-in gen hi. Hih pen khualzin nading ngaihsut piakna lakah a hoih pen hi a, nuntakna taktak i thusim zong ahi hi. Tawntung hun a ding bangci danin na van tawmzawsak ding na hiam? Vantung gam a ding bang van manpha kholsawm na hiam? Kong it Pasian, van le na neih le lam tunga ka kingakna pan hong kikhelsak ta in. Midangte tungah cingtakin ka piak theih nang hong huh in. Amen.